Iti Masakbayan. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Di pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw manipod iti padas ti pagayam, ang nagpailingad itinagan a Rolando. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan iti belated happy birthday ni Carmelita Macanas, iti July 9. Shout out kada Quen TV iti Taiwan, Maria Shelo Padilla iti Hong Kong. Happy birthday Zenny Karag into no July 13. Makabkablaawan pa da Lourdes Kasuga kan Julie Bulusan dita Hong Kong. Shout out iti Dulay, Lopez, Yabes family, kanda Marvin, JV, Jobel, Marie Chris, Kessel, Mara, kan ni Mrs. ko Amarji from Robin Dulay, iti Rosario, La Union. Shout out kada Joan Olivares, iti Mapandan, Pangasinan, Leo D. Mendoza, Ariel Timbresa, Lumboy family dita Ribswan Nagilian La Union, kan friends ko dita Hong Kong, Macau, kan dito'y Canada, from Brian Ephraim Lumboy. Navarro, Dakiwag, Valeriano, Domingo, Serrano, Kastamat, da Tatay Eduardo kan Mama Marie, Tito Edison, Daddy Marling, from Levi Dakiwag, iti Isabela. Makablaawan pa'y dagiti tagaan Anunas, San Vicente, San Manuel, Pangasinan, from Moises M. Buido. Pamilyak kan anak ko di Tabanawang, Bantay, Ilocos Sur, from Cathy Malana, iti Hong Kong. Pamilyak di Tapudtol, Apayao, da Jmar, JR, Josel, Christian, Jerilyn, kan Kylie, Henry, Manong Ilyas, Auntie Linda, kan aminan a relatives ko, kastamat ni DJ Leonardo Fernandez Batallones and family dita Abra, from Judith Ramos. Makablaawan pa'y ni kasinsin ko Alayla Incognito Pera dita Madrid, Spain, from Brian Corpus Incognito. Pamilyak dita Skyview Birak Itugon, kan Udlos family, kan Agurin family dita Tabuk Kalinga, from Marilu Odlus. Dagiti komparek ada Joel Felipe, Joel Codina, Jonathan Enriquez, Samuel Mapalo, kan Jerry Valentin, from Clifford Mark Cabero, iti Magapit, Lalo, Cagayan. Anak ko ada Dave, Inong kan AJ, kan ni Mrs. ko Miriam Tamang, from Bimbo Tamang, iti Barangay Malamag East, Tumawini, Isabela. Makablaawan pa'y amin nga Ilocano girls dito'y Hong Kong, iso da Rebecca Mariano, Lenny Gatchalian, Zena Bato, Cristel Cabides Malapit, Marites Barcelo, Joy Garcia, kan amin a friends ko dito'y Hong Kong, from Rowilyn Corpus, iti Hong Kong. Kan makabkablaawan pa'y ni Joshua Lopez, iti happy graduation, from Francisco Lopez. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Rolando. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Rolando, kat iti agdama, adaak dito'y Saudi. Bale dituyan ti may kadua pagilyan anapanak manang, kat dituyak meten anaabutan iti pandemya. Naimbaglakit din tanasingpat ti amok ditoy, iso a medyo ayusak latta, kat sa anak anaipada iti ado a kailyan, anaawanan iti trabaho, kat kapilitan anagawid dan. Bayat ti panagis-scroll ko iti YouTube, nasarakak to'y channel yo manang, kat napalaos ti ragsak ko. Kadenggak ngamin da ito'y adrama idi ubingak, tatunggal malam idi, basta nadanunan ti pan nakaitangatang da ito'y iti radyo, talaga ajak liwayan ti agdengeg. Naingganyo aka nagsurat, tadamot kayat ko apa idrama manang. Padas ko, iti damo apagilyan anapanak. Kinapudno na manang, nagpatingga aklaang iti grade 2. Sa anakon anakaadal, gapu iti kinarigat ti panagbiag dita Pilipinas, idi ubingak. Tinultulong aklaangan ni tatang ko iti talon, tasyak ngamin ti inauna.
Mas dao ka siguro no apay ang nakaabrodak. Malawlawagan ka man ng Emmy, kastamot tan dagiti dumdungeg. Apaman ang mga ganyo ti pakabuklan ti pakasaritaak. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idinakaptan iti nakaro asakit ti amak. Rolando anak, kapilitan nga isaldak ti kakaisuna adaga tayo, tapno ada pang paagas ni tatang mo. Nanang, Awanan ti amo ka sa bali apamuspusan anak ko. Diyak ba't kaya't abaybayan ni tatang yo? Abangan noan niya ti mapasama kwa na. kasano ama sa katay ti daga, no bilang isaldayo nanang. Diyak amo anak ko. Diyak maibturan abaybayan ni tatang yo. Nanang, Abangan noan niya ti mapasama kwa na anak ko. Saan nga minin ang makapangan? Kanayon ang nga to ti gurigor na. Sakat agpaypayagpag. Isama sa apol nga isalda kun ti daga tayo. Tapno may ospital tayo ni tatang yo. Diyak lakit ni kayat nga dadakas ang mapasamak iti amam Rolando. Saan ang mabalin? Ay nanak ko, naimbaglakit din ta na isambot tayo anay ospital ti amayo. Tano saan? Ang mga noan yan tinapasamakan ko ana. Nadinggi mo't gayam. nanang, Kung ti doktor, no saan tayo pailang nga inyo ospital, agpagadlakit din, tanababauna yan ti platelet na. naimpaglakit din Tadaadagos ng salda iti daga tayo nanang. Huwag nga rod anak ko, naimbaglakit din. Ti parikot tayo ita. No kasano ama sa katay ti daga tayo ang naisalda. Anak, Masapula doblyo tag sa lukag ngagtalon nanang. Barang inino ta makabayad tayo. Kat masaka tayo matlang ti daga tayo ang naisalda. Tano saan? Mapukaw tayo lakit din ti kakaisuna kansang kabasit adaga tayo. Napudutan ti darang ti init. Nagmatuon nga minan. Masapol nga ituloy ko latat aramidak. Mabaling nga isardan tagtrabaho. Ta isupay ti matrabahwak dito talon. Masapol ang maasikaso ka na yung bagdag iti mulami dito Tapno na pintas to ti ani. Tapno dakkel ti matgadan mi. Kat makabayad kami ito utang mi. Kapwede pa nagsakit ni tatang. Tsak laki di itulo ka mapukaw ti kakaisuna dagami. Isong agagagatak. Rolando, anak! Ni nanang. Agninong ka pa'y anak! Nabara una yung tinarang ti inay. Umay ka pa'y agninong! Wan nanang! Jakla ko man na ginana. Madamot ni nanang. Jakmot kaya't ayalang-alang latan ti kaadana dito'y talon. Rabiin anak ko. Apoy adi ka pa'y lamaturog. Pampanunutak namin tinaybaga kanyak ni Crisanto ka ubingak nanang. Ngaan niya? Padasag taga brod. Tadakdakkel ka no timatgadan ijay. Anya, agabrod ka. Ngam anak ko. Amok ti kahit yung ibaga nanang. Kasano ang makaabrodak kat sa anak mo't anak kaadal. Diyak mo tagbasa. Ultimo tinagan ko kat diyak mo ngay surat. Rolando anak ko. Imbagak mo tanday ta ka ni Crisanto. Ngam saan ka numot parikot? Mabalin ka numot nagtammal kaklatan. Nadadagiti masapula fill apak. Iso ka nun ti makamamang fill up. Anak. Diyak kaya ta paluspusan day tagundaway nga da mga tamang tulong kanyak nanang. Kang runaan na. Diyak itulok ang mapukaw kada tayo ti kakaisuna at aga tayo.
Turod ti pakinakam. Dayta tinagbalin nga igam ko, manang Emmy. Iti pa nang ipagnami ka ni Crisanto a kaubingak iti papeles mi nga agabroad, isu ti para fill up iti amin. Thambmarkak tulatan, imbes nga agpirmaak, tadyak ket nga rod amo ti agbasa ken agsurat. May sa apagilyan tinapanan mi manang, ngem agduma ti employer mi. Ket daksang gasat, taagin na dayo ti lugar nga ayan mi. Iso a medyo nagdanagak. Ngem napunas ti panagdanag ko, idi nakasininged ko ni Pauline. Ti babaunan ti employer ko. Inauna ngem siyak ni Pauline iti 13 atawan. Adda pamilyana dita Pilipinas. Ngem no apay ajak nalapdan ti bagik a nakirelasyon ken kuana. Kastametten ni Pauline kanyak. Nabang-aranak nga rod iti kaaddak iti sabali a pagilyan, nga uray adayo ni Crisanto a kalugarak. Gapo ken ni Pauline. Pauline, namin ano na nagbasol ta. Anya ti kayat maasawan, Rolando? Ada pamilya mi di Pilipinas. Ada relasyon ta dito eh. Anya ko ma, saan matamaamon ti asawak ter aramidak? Ha? Naliday ti mayadayo iti pamilya, Rolando. Isa nalaos ti panagyaman ko, tasimangpot ka dito eh. Pauline? Kunam abaro ka, saan ka di? Awan mat kaayan-ayat mo. Uwan. Baruak, kan awan kayan ayat ko. Oh, di awan nga rod problema. Ngam si kati pampanunutak. Kas iti nakunakon. Ada pamilya manabati di Pilipinas. Kasano langan ti asawam? Kas iti nakunakon, Rolando. Saan mo't amaamuan ti asawak ter aramidak? Basta ti importante, sa anak nga agpalyang agipawit kadakwada. Iti kasta, awan ti parikot. Naimbag ta nadakamat mo ti panagipawit, Pauline. Oh, apay Rolando, adda ka di parikot? Aday pudnokan ka. Sapan ka. Sapay la kumata matulungan na. Lakay, nabambanog ka iti nagmalam a panagtalon mo. Ngam apay adi ka pa'y naturog ngay. Jak pa'y lagtuglap, Dolores. Ay. Nay, na yan nagunagday ta pa nagsanaay mo. Pampanunutot nga ni Rolando nga anak ta. Ha? Kumusta nga tanti ka sa saad na ija abroad? Namnamaak ka na saya at ti kasasaad ti anak ta ijay, Dulpo. Ay, jak maliklikan ti agdanag. Maawata ak no anya ti makagapo. Gapo iti kinaawan Apolos ti ammo ti anak ta. Naku namon, Dolores. Amangan no anyaki din ti mapaspasamak ken kuana ijay. Ay, sapay lako ma. Tawan da ka sa mapasamak ken ni Rolando ija abroad. Dayta ti kanayon ko nga ikarkararag. Sakti makagapaw, no apay nga imadayo ta anak ta. Nga uray no kasya ti kasasaad na. Tanudyak kumanadinggi ide. Saan kumamot anay salda ti dagatayaw? Nga iso ti masapul abayadan tayaw. Anya kakadidol po. Di kan agpanunot iti kumpormidita. Aginan akakit din. Rabiin. Maturog tan.
Talaga ka di nga awan na pulos ti pangkontakam kadagiti dadakkel mo iji lugaryo? Imbagak mo tin Pauline. Anak ko rapay ti lugar mi. Awan sapay ti uray asino dyan nga da telepono na. Ay, na yun na kinarigat ti lugaryo no kasta Rolando. Talaga marigrigat kami Pauline. Apay no gumatang kamot iti cellphone mo. Tapno ada aramatom ditoy. Doan ti gatangam. Taipawit mo ti may sa iji Pilipinas. Tapno ada pagkinuntakan nyo. Gastos lang da ita Pauline. Ti kapat gan ita, masakami ti nakasaldada gami. Rolando. Diyak kahit ang mapukaw ti kakaisuna da gami. Isong araw da kinarit ko ti nag-abroad. Nauray no, noray ta kamakon ko na. Ngamin, kapatgan para kanya kamasakami ti nakasalda da gami. Gapoy di na din ginitatang ko. Dahi ti kang runaan narantak iti panag-abroad ko. Ipawit ko nga ta amin ti kwartak. Ti sweldo kita. Uno mga ibati akmat iti para kanyak. Tapno adda aramatak no bilang laeng. Ay, nagrigat matan ti kastoy. Diyak amo na niya ti rumbang nga aramidak. Rumara kon, Rolando. Ah? Mapanak agi pawit iti kwarta iti pamilyak iti Pilipinas. Pauline, pakipawit mo matan ti para kada tatang ko Amo matadyak amo tar aramida. Ayun day talagayam. Ipawit ko nga ta amin ti sweldo kita abulan. Uno mangibati akiti para kanyak. Ay na, apay pala amang ibati ka ngay. Katawan mo't paggastusam ditoy. Di mo mat kayat ti gumatang iti uray anya para ken ka. Isu nga uray di kan agibati iti para ken ka. Ipawit mo kit di aminen. Sa bagay, libre mo ta amin nakasapulak dito ayan dagita amo ta. Isa sige, ipawit ko amin ng tisweldo kita abulan. Pakipawit mon, Pauline. Listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. May sakit kagudo atawan, akas de ti aramid ko. Manipod nagsweldo akon iti pagilyan nga ayan ko ididamo, manang Emmy. Ilasin ko laang ti pagbayad ko iti agency, kalpasan na, ipawit ko aminan dita Pilipinas, tapno ada pagbayad da tatang ko iti naisalda adagami, kat masubbot mi mutlaang. Gapo nga rod tanorid no raytak manang, intaltalag ko ti amin kanipolin, taadakat nga roden relasyon mi iti day di agundaway, iti laksid ti kaadda ti pamilyana di ta Pilipinas. Amok abasol ti pannakinaig ko kenkwana, ngamjak pulos malapdan ti bagik manang, nga uray pa'y inauna kanyak iti nasurok sa nga pulo atawan. Tijak amo manang, kastoy gaya man ti mapaspasamak kadatatang kenanang ko, dita Pilipinas. Dolpo, maudin arabi tayo dito ibalay. Inton bigat, naskan apumanaw tayon dito, uy. Oo na yan. Diyak laim pagarup mapasamak na itaw. Unay mat ngaminan ni Rolando. Nalipatan na tayo umutan. Agasam ta di man la nagpawit mat Apolos. Saan, Dolores? Di mo papasulan ti anak ta. Siya nakimbasol iti amin. Dolpo. Tano diyak kumanagsakit ide. Saan kumanay salda ti daga tayo? Saan tayo kumapanawan ita da ito'y balay tayo? Saan kuma? Dolpo.
Nasakit man apanawan tayo ti balay tayo. Nasaksakit lata di kaawan komunikasyon tayo kun ni Rolando nga day di balasiw tao. Ha? Anya nga tan tinapasamak kun kuana. Dulpo. Day tatidyak pa kaidnaan, Dolores. Timang pampanunot no anyan tinapasamak kun ni Rolando nga anak ta. Naimbag ko mano saan akas dyan nga awan apulos di amona. Naimbag ko mano nakaadal, tapno amuna kumamot ti aramidon na, nga oray kaskasanaw. Maudin arabi ikita iti denam, Rolando. Inton bigat, flight kon nga agawid iti Pilipinas. Pauline. Kailiw kan tulakit di. Ha? Si Kangay, kailiw nakto kadimat. Siyempre Apay din na saan? Agpaiso? Amang ano kung kunamlaang dayta? Saan, Pauline? Kailiw kan tomat. Ngamin, ay-ayatan kamutan. Jakla ko man agawid kat. Dituyak lata ko man denam, Rolando. Ha? Ibabawik saan ti agawid. Jakon patuluyan. Ni, sana? Agawid ka. Tagor-uray ti pamilya mo di Pilipinas. Makitam? Di mo kaya't ngagtali na edak iti denam. Saan man? Nga masapol nga agawid ka, Pauline. Ngamin, ada agur-uray a pamilyam. Kanam. Kanaysa, naiyawag mon kadakwada nga agawid ka saan ka di? Iso arumbang nga patuluyong ta agawid. O sige. Dituya kon silid mo amaturog ita arabi Kaya't ko nga ipapas ti makidenakan ka, Rolando. Sana bale, tanaisina mo't iti balay dagiti amot ta ti quarters ta. Iso adituya kun silid mo ita nga agpatnag. Awan matan dito silid ko ni Pauline. Nasapa siguro rin mo dito silid ko. Isong awanan. Tsak man na napuhutan mat. Ha? Alas 10 mat gaya man iti bigat. Abay adinak man la rin mat ni Pauline. Bumaong na kon. Apay nga nakalukat dito kabinet ko. Agtibayak mo tan. Kitag man. Sapay ada dito tinaudi asweldo kajak pa'y na ipawit iti Pilipinas. Madlaw ang nakalkal dagiti lupot ko dito'y. Tay kwartak na nga dito'y. Awanan ti kwartak. Ti Pauline, isulakit di aking aramid iti daytoy. Isulakit di tinangalay ti kwartak nga da dito'y kabinet. Masapula makasaritak ni Pauline. Parang no saan pa yan nakapanaw. Sinapol ko ni Pauline, ngam nakapanawan, sigun kadagiti amok manang Emmy. Inung tandak pa'y tanaladawak ang nagriing iti day di abigat. Gat. Jakman matamuno anya tinapasamak kanyak. Taapay ajakman la napuutan arimuar ni Pauline iti silid nga ayan ko. Ingka gumaak a kinontak ni Crisanto a kalugaran mi manang Emmy. Kat idinaikan kami iti gundaway a nagsarak, naduktalak tinakarkarupay apasamak, analaos a nagluksawak. Saan mi anasakati dagami a naisalda idinagsakit ti amak, ta saan mo't gayam nga impawpawit ni Pauline ti kwartak kadagiti dadakkel ko.
Uray ko lain sangit ti sakit tinakam ko iti day di akanito. Ngam awanan Apolos tinaaramidak manang. Tapno saanan ang maulit tinapasamak, ininot a sinursurok dagiti amin anasken a maamwak. Tapno jakton italtalek iti sabali ti may sa abanag, arumbeng asyak ti mangar aramid. Jakmeten na kontak Apolos ni Pauline. Kat numangeg naman daytoy nga inakin sa laysay ita, may salaeng ti makunak. Sapay lakuma, tanakatulong ken ka ti inagumam a kwartak. Ita manang, kas nakunakon, adaak dito'y Saudi. Kat amok ababaan iti kaasi ti Diyos, nasaya at lata ti kasasaad ko iti laksid ti pandemya. Nakasigurado akmat itan, gaputaadan komunikasyon mi iti pamilyak. Kat nasursuro kon ti amin, nang runa ti agpawit kadakwada iti kwarta. Daytoy ti padas ko, to'y pagayam mo, Rolando. Pagayam a Rolando, anyan nga agpaisoan niya. Gapo tanaadaan kayo iti relasyon, si bubukal matan ti panagtalak mo kankwana. Ngam ti di mo ammo, sabali matgayam ti gandat na. Sapay la kumapagayam ko, tatalaga nagbalinan aleksyon kan ka tinapasamak. Kat di mo matan ululitan ti makirelasyon iti saanan anawaya. Alakastan pagayam ko, katagyaman iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyang. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Tagiti, naglabas, asaam, kan panubong, liday ken ragsak, isudat ng maris, kadagiti tugon, iti danal tibiyang. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, anag pailingad itinagan a Melinda, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy a kablaaw. Kablaaw para iti Ramos, Labicani, Acasio kan Uyadan family di Tapudtol Apayao from Judith Ramos iti Kuwait, ni Maribel Padirayon dita Singapore, ni Wilan Ragudos kan dagiti anak ko ada JC kan Jamie Jane, Jose kastamot iti kabsat ko ani Emily De Vera from Aina Jose iti Hong Kong, pamilya kada Arnold Valiente, anak mi ada May kan Dayan, kastamot na tatay Willie kan nanay Isabel Dakiwag, ijay Talipugo Conner Apayao, from Zeldi Dakiwag Valiente iti Kuwait. Dagiti ubing ko ada Raiza, May, Awanto, Ayan, Kerante, Kaka, Kanjowar, kanti Dolay family dito'y Dawis Concepcion Rosario. Parents ko ada Alex kan Liza Tenoso, from Raven Tenoso ti Kuwait. Ti pamilya kada Reynaldo Paas, anak mi ada Ray Anjoy, Rowan, Renz kan Razel, nga graduate into July 7, ijay Muta, Kasibo, Nueva Vizcaya. Kastamat kada Marisol Bautista iti Qatar, Jing Lagayan iti Riyadh, Presi Peneranda iti Jizan, kan Afante and Molina family, Agaluos, Paas, Vadil family, from Mary Ann Paas iti Jizan, Saudi Arabia.
Amin nga Ilocano factory workers dito Riyadh, kastamo ti Alvaro family, kaniinang ko dita Pilipinas, from Jaguar, Isabela. Happy graduation iti anak ko ani Zian Lucas dita Marasat Pequeño Elementary School, kanilakay ko ani Edward Lucas from Gretchen Lucas iti Taiwan. Makablaawan pa iti Dakiwag Navarro family, especially ni Tatay Eduardo, Mama Marie, Tito Edison, Papa Francisco dita San Mateo Isabela, kan Papa Ismael iti Saudi from Levi Dakiwag. Amin a friends ko dito Hong Kong, kani ading ko a Rachel Corpus Kainglet from Rowelyn Corpus iti Hong Kong. Happy birthday Raflin Mananghaya intun July 13, kani Pagayam Lian Mananghaya intun July 14. Happy graduation Raf Bugaay dita Luna Cabarugis Quirino Purok 7 from Lola Rose Estrada iti Saudi. Shout out iti Dela Cruz, Concordia, Villegas family dita Cagayan Valley, ni Mary Jane Rosetta iti Lazam Cagayan, parents ko kan anak ko Ada Miles, Maris kanilakay ko from Maricel, Concordia. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Melinda. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Melinda, kat itiagdama, nakabase kami asang kapamilya dito'y Canada. Adulatamot ti kakabagyan mi dita Pilipinas, kat saan apan ang ipanakkel manang, ngamda kami ti kang runaan a nakatulong kadakwada, kabayatan ti pandemya, nang runa ti anak ko. Napagklanak nga Ilocana manang, katjak ilibak a nagtaudak iti rigat. Saan labas tarigat ti napasarak, no di kat nakaro a kinarigat, nang runa taulila ak ademang, gaputa na sapa pimusay dagidi dadakkel ko. Kadagiti kanito ajak amuno anya ti aramidek, gapo iti mapaspasarak, simbaan ti kanayon akamang ko. Kat mamati kayo man wenno saan, kanayon amabangaran ti riknak, no naikamang kon kani apo dagiti dagansen ko. Sapay la ko mga rudmanang, tama ipaayan mo't iti gundaway, ama idrama da iti padas ko. Tamamati ak, apakaagsawan da ito iti adal kan inspirasyon, tapno agpursigilat ta dagiti masaknan, nga uray pa'y kasanon tirigat, ama paspasaranda. Rugyak man nga rudmanang ti agsalaysay, idi katurturpos ko, iti high school. Anya ti kunabsi kami, Linda. Kaya't ko kumati agtuloy nga agadal iti kolehiyo, anti. Tanya ti aramidam, agsarampiteng. Anti? Di mo man ipakat na ita kinasarampiting mo anak tawid mo iti day di inam. Agsardan kan nga agadal, tumulong ka lang nga aglakoy di palengke, tapno da serbeeb. Ha? Di ka katagyaman, ta pinagtuloy na kapayan na kadal, kat nakaturpos ka iti sekundarya. Ambisyosa ka ba't launay, Melinda? Naimbag kumano na sirib ka, kat saan mo't? Masang awa mo't lang nagiti gradom. Iso adi kan agarapaap nga agkolehyo, ta tumulong kay di palengke nga aglako, tapno da serbim abibyagan me. Talaga nakaro ti pa nagsasaw ni Auntie Dolor kanyak. Kaslaawan Sir Big Apulos, gapoy ti kas di atrato na kanyak. Naimbag ko ma, no isoda nga agpaiso ti agrigrigat ti pa nagadal ko. Ngam saan mat? Pagrigrigatak mo ti amin tapno makaadal ang klaan. Sipod na ulilaak. Diyak pa'y napuutan ngayon payandak iti para iti panagadal ko. No diyak pa'y makitangdan kadagiti naasi akaaroba. Sana ka makagatang kadagiti kasapulak iti panagadal ko.
Ngamnog sasaw ni ante. Kas lagi din iso ti makagapo. No po yan nakaturposag. Melinda! Ni ante. Anya pa na aramidam dita? Ida po mo ti silaw, tayong ka maturugan. Rabiin, sayang ti kuryente. Naimbag ko man, gusi ka tiyag baybayan. Uwan, ante. Mga makita nakping agsangsangit. Kat nakarkaro man na pagsasawan nak. Tong pala kong timbagana. Apay alimlim tagdag iti matam Melinda. Ha? Ador? Siguro, nagsangsangit ka man na niya. Ni, saan, Ador? Di ka makapaglibak kanyak Melinda. Kabisado kan. Amukan. Amuklatan no apay akas tatilangam. Oh, makitam. Iti kas talangan na reaksyon mo. Sigurado asana ka nagbidot itatap ko. Nakaro kami ni Auntie Dolor kanyak. Inungtan nakit din. Idiimbagak akayat ko tiyag tuloy nga agadal iti kolehiyo. Ha? Saan laaday ta? Nagadupay nga agkakasakit ng bagbagana kanyak. Nakaro ni Antik. Ako kusak amin ang dagito'y murang da Auntie Dolor. Kan Uncle Delphine. Talaba akon. Sigurado ngamin nga kaungat nakmanan ni Auntie Dolor. No, Jack. Ha? At nanangigam iti abaga. Kagiriag, Melinda. At talaan ni Auntie Matulor di tarubayan. Iti ka nitong agiriag ka. Si kamot lang ti madaksan. Tanda ka dito'y silid mi. Uncle, anya ti masapol yo? Apay ang naging inayad kayo nga imasadag kanyak. Napintas ka, Melinda. Diyak italo ka sa balit ang lumarkan ka. Dahil iti tandaan di mo lang gamdan tagi pulong ka ni Antim. Takas iti kinunakon. Si kamat lang ti mataksan. Isu nga kulimot ka lang. Kat itulok mo. Saan? Di taka yun! Oy, Melinda! Ang sublitan mo! Melinda! Darasat yung wadayo. Diyak kaya ti may sagmak. Diyak lakit di tulok. Kaya rigak tinasabwagan iti nalamiis adanom iti daydi akanito manang Emi. Ngam agkalkalim duusan akmet, gapu iti kasjay nga inaramid ti asawa ni Auntie Dolor. Sipod idin, kanayonan asiputak ti likudak, taamangan no ulitan ni Uncle Delphine ti inaramid na, kat agbaligi. Nagamakak anang ibaga iti asino man, ti kasjay nga inaramid ni Uncle Delphine. Taamkak nga amangan no siyak matlaang ti madaksan, akas iti impang tana. Naguli makaklangarod, ngamkas iti nakonakon, naganan nadakon. Dimteng ti panag-enroll iti kolehyo manang, kat kastuyan tinapasamak. Natanggan ta ulam! Auntie, apay at padak. Tablo maring kay ti kinapudno! Ambisyosa! Nalawag mo ti magakan kay di saan aya. Di mo narapaapon ti agadal iti kolehyo, ta saan abatong palday ta? Ngam, Auntie, tilangan edukasyon ti amok ngagbalin nga igam ko. Tapno sumaya at ti masakmayag. Ambisyosa ka talaga, Melinda. Di ka di makauawat, ha? Imbagak lang arudan at tumulong ka langan iti palengke. Tapno ba kasubad kamot iti palpalamot ni kan ka? Auntie! So mapalin ka di. Di mon urayan ang nakarkaro pa iti aramidag kan ka.
Di mo ipilit ti agenrol iti kolehyo, ta saan ka pagadalan. Ang trabaho ak, anti. Tapno makaadalag. Ambisyos! Anti, Dolor. Diyakon kaya tapagsaritaan pa iti may papaniti na iti Melinda. Basta saan ka nga agad, tatumulong kay ti palengke. Nalpas ti saritaan. Si kamot Dolor. Apay nupat ngam ti tarigagay ni Melinda. Adulamin. Awan tumot lang ti magimulan na nga uray makaadal. Asawaan dan tumot lang. Hindi mo itulok nga sawaan da. Iso nga rod ako nakasaan laangan nga agadal. Tumulong laangan nga aglakoy sa palengke. Dolor. Saan tumot lang nga makaturbos na itababay. Taday talag sayot ti pagalistuan na. Di bantayan ta na imbag tapno saan Anya ka ka di Delphine. Imagak lang aruda na saanan nga agadal. Ngam apay aya nga ipilit mo. Dolor. No may papaan ka ni Melinda, siyak ti agdesisyon, takabsat ko day di amana. Di nakpakibiyangan no may papaan ka ni Melinda. Tiyan mo siguro daan ti Dolor kan Uncle Delphine kat nakaturog akon. Ngam ti saan da nga amo. Nangag ko ti amin ang nagsaritaan da. Ni Uncle Delphine mat, kunamlan isakitnak. Ngam idi na dakamat ni auntie nga asawaan dak tumatlaang. Sabalin ti tenor ti panagsauna. Di na kaya Melinda. Uncle, pingay may kayo diti pagturturugak. Di ka matanagan. Awan, tidakas nga ramidagan ka. Kaya't ko lang Pangasya, pumanaw kayo dito eh. Nudiyo kaya't nga agikisak. Andya. Imbagak matan ka. Asikamat lang. Ante Dolor? Just ka. Dito ka matlangan. Agyaman ako. Pimanaw matlaang ni Uncle Delphine. Nagbutong ita inawagak ni Auntie Dolor. Patsag anarnakan lakit din ni Auntie. Iso naturot ti asawa na nga imay dito ayan ko. Talaga nga dadaka sa panggap kanyak ni Uncle Delphine. Ngamjak itulog. Masapol nga agrida maklatan. Jak itulog ang maisag makak. Pangaasim Ador, si kalaang tinangital kak iti amin. Sapay la kumatamaan na dam ti palimod nga impudnokan ka. Melinda, Impudnokan ka ti amin, tas si kalaang ti mapagtalkak. Kan tapno adda ti mangibutaktak iti amin, no bilang adada ka sa mapasamak kanyak. jak itulok nga dadaka sa mapasamak kun ka, Melinda. Ha? Ador? Ay, atin ka, Melinda. Apay nga inarakop nakmutan, Ador. Tapno may pariknakkan ka. Anapod mo akit ibagbagak. Jak kaya tamaisagmak ka, Melinda. Iso asyak ti makamukan ka. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Dumngag ka iti ibagakkan ka. Kat na umanugot ka. Masit ka. Masigurado ko na saan ka maisagmak. Dumngag ka, Melinda. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Insingasing ni Ador, apumanawak laangan iti dan na daikit ko manang. Kat makipagnaedak iti ayan ti ikit na, nga adda idi iti sentro ti lugar mi.
Asidagpay iti universidad iti lugar mi ti lugar ti ikit na. Diyak nga ruda nagdwadwa, kat imanugutak iti singasing ni Ador. Diyak imbagbaga kadaan ti dolor, no sa dino tinapanak. Nagpaayak kas babaunan ti ikit ni Ador manang, kat tinangdanan nak, kan pinalubusan nakpay a makaadal. Basta masigurado klakit di a maaramid ko ti trabaho. Banag anatong palkumat manang. Iso anaiyal aludud ko tinagadal, kat nakaturpusa. Ideaddan trabaho mi nga agpadpada ken ni Ador, nagdesisyon kami nga agkalay sa manang. Kat nagbinadang kami anang paduras, iti panagbiag mi. Melinda, bakit? At do'y tinaglakwak ka dagiti apit. Sigan di makaam mo. Ne, nakatsambakan sakit di ita lakay. Naranak ti kang ina ti presyo dagiti apit ta bakit? Iso ana doble tinatgadan ta. Dagiti tangtang danam ngay akatulungam iti talon. Naitad mo ka din ti sweldo da? Wen, naikakpaidan na iti umento da. Nalaos nga ron ti ragsak da. Ay kat nasaya at aador. Masapol at taripatwam dagiti kakadwam iti talon. Tapno ka na yun ang nagagat da. Talagang aramidak da ita Melinda. Narigat namin tawan katulungan na. Diyak kabailan nagmaymaysak. Ken uray na awan bilang titagibim. Marigatan talata manggamuloy ti dagang inted dagiti dadakkel ko. Ador. Agsalukag ta. Ni, ada tao. Ala, siya kundi mapan mangkita. Ingka agdigusan tapno mapreskwan ka, Ador. Naimbag ka pa ay balasang ko. Taim masinsukan. Saan mat, Auntie Dolor? Kumusta kayon? Apay ang nagkutong kayong matan? Gagang ay itikas kanyak. Ngagsalugan tipig sana balasang ko. Auntie, pasensya ka na, no imayak dito'y ayan nyo. awan anyaman na, Auntie. Naimbagkat di ata nakaumay kayo. Aywan gayam, nangan kayo ka din? Balasang ko. Saan na ka mabisin? Ha? Ni, apay nagluha kayo ngay, Auntie? Awan, balasang ko. Awan. Tinasayaat, mangisaganak iti merienda. Agmerienda tayo, kabayatan ti panagsarita tayo. Apay adi ka makaid na bakit? Di ka kadipay makaturturog? Nagunaganay ta asin mo, Melinda. Ador, saan ang mapunas iti panunot ko ni Auntie Dolor? Ha? Maasyanak kan kwa na. Nang runa itikas di alangana. Iso apasensya ka no inyawatak adagos iti kwarta apaman anagkid daw. Awan anyaman na kanyak na bakit? Tilamin pa kas daawak. Ayan ita dagita anak da. Ay, yak masungbatan day ta Ador. Amo matan, idi pailaan. Sa bali matan ti ugali dagiti anak da. Ay, anyan nyagpay sa tibiyagan niya. Wan nga rod, Ador. Uray ni Uncle Delphine. Kinunkunak iti bagik. Asaan to amapunas ti gurak ken kuana. Gapu ka dagiti inaramid na idi kanyak. Ngam, apaman anaamok kani Auntie ti kasasaad na itan. Napunasan anamin pinsan ti gurak. Kat nasukatan iti asi. Aging gaita,
Kasladyak pa'y lamamati nga alaan na tanti anak ta iti Canada. Anya kumapay lang ti di mo patyan nga eh. Katururayin talangan di pa nag-flight tama pa ni Canada, Melinda. Ador, Oh, ini. Apay ngagsangit ka nga. makasangit aklaan. Gapo itinalaos alagsak ko, Ador. Melinda, Takalpasan ti ado arigat. Gura ken sakit tinakam anapasarak. Adto ya kita amang nananam itinapintas sa panagbiag. Melinda, dahito ya talaga tinairan ta para kan. Takas ko na nga ron dagiti nataengan. Diyos ti manarakan, kadagiti mairuruman. Diyos ti manaraken, kadagiti mairuruman. Pagsasao ang siyak amismo ti nakapanagnak manang Emmy. Takadagiti napasarak, sipod na addaanak itinakam. Dinak binaybayan ti Diyos. Isu nga ita, naragsakak nga agbibiyag itidan na dagiti agamak dito'y Canada. Kat gaputa sa anak met ama naging bubukod ken naimot, nalukay tiriknak amang tultulong kadagiti kakabagyak nga adda dita Pilipinas. Sa dino man ti ayan itandaan ti Dolor ken Uncle Delphine, tanabayag dametten apimusay, kanayon latamot nga ikarkararagak ida, tauray pay no nagbalinda na ulpit kanyak idi. Dakkel lata ti utang ko kadakwada na imbag anakam. Gapo iti panangkup-kup da kanyak, idi na ulilaak. Daytoy ti pakasaritaak manang. To'y pagayam mo, Melinda. Pagayam a Melinda, agyamanak iti panagsurat mo. Pudno unay ti kunam, apakaagsawan iti inspirasyon ken napatag nga adal ti pakasaritaam. Ket maragsakan akmat, gaputa iti laksid dagiti napasaram, nagtalinaed ka na pakumbaba, ken managbuteng iti Diyos. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti ingka panangibinglay iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Hintun mapunas dito'y lagi. Tagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugot iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan agudo, adinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa'y ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out kadagiti kasinsin ko, ti Barbuklan iti Malig Isabela from She Salayog, Ramos family from Rosetta Ramos iti Abu Dhabi, anak ko ani Debet Niveras nga adda iti Europe from Nida Niveras iti Hong Kong. Shout out iti family di Tabauco, especially to Mama Lydia and Daddy Bert. To Aiso, Dario, and Yangat family from Rachel Aiso iti Hong Kong. Domingo, Valeriano, Serrano, Canabaro family, especially Mama Marie, Tatay Eduardo, Tito Edison, kan Papa Lakay Bugtong from Levi Dakiwag iti Isabela. Dakal Kap
ken Abellera family ditoy New Zealand, ken Inabaan Norte Rosario La Union, from Renante da Calcap iti New Zealand, ni Getsi Valera di Tatabuk City, from Artizuela Nieves iti Hong Kong. Happy birthday kan Filomena Dison, kan shout out iti Ramos, Fabro, kan Vinluan family from Moises Dison Jr. Dagiti kabatch ko ada Noel Daluson, Carlito Dumlao, Ariel Vicente kan Rex Gammad from Clifford Mark Cabello iti Magapit Lalo Cagayan. Ni Mrs. ko Miriam Tamang from Bimbo Tamang with love. Anak ko ada Miles, Nicolette Maris, Nika kan lakay ko Nomelito Concordia, Tatay Roman, Nanay Mirna kan ading ko a Richard de la Cruz from Maricel Concordia. All my friends here in Hong Kong from Rowelyn Corpus. Makablaawan pa ni alias Gabbo from Gabriel Salibo iti Galimuyod Ilocos Sur. Shout out kada Merlin Paloma iti Jeddah Saudi Arabia, Lori Manabat iti Dubai kan Ariel Timbresa. Amin at taga-Itsyagi kan Alicia from Dexter Dulay. Belated happy birthday mat kada Jerome Muñoz kan Jerry Padilla from Shans Padilla. Mendoza family iti Pura Tarlac, Castro family iti Muñoz Nueva Ecija, kan pamilya ni Baket ko ani Jonalyn Torida iti Barangay Mapurao, Alakapan, Cagayan. Ti Beltran kan Torrido family from Jerome Mendoza iti Pura Tarlac. Makablaawan pa iti pamilyak di Tabantay Ilocos Sur, especially dagiti anak ko ni May Ann Shi from Cathay iti Hong Kong. Shout out kada Jodimar Polanco dita Pilipinas from Vilma Polanco iti Cyprus. Shout out pa kada Norly Abalos, Annabel Balanag, Gemma Frutas, Jonah Bal, Christine Manalo, Jen Tamangen, Arth Dawa iti Ifugao, Marian Garcia, Rodolfo Domingo Jr., kastamat ni Zenny Karag iti Hong Kong, Norma Palilang iti Hong Kong, May Aquino iti Doha, Qatar, ni Ferds Ravidlas, Florenda Kimpaoy, Mary Ann Paas, Divina Galiao iti Quebec, Belinda Ramos iti Aspen, Colorado, ni Dimple Chloe Ganuelas, Joel Quilon, Lavleya Mendoza, Jeanette Isagire, ken Adela Vergara. Intay nga rudon ituloy nga ibasa ti surat ni Gudo. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan agudo, katladingitak no jakon inlanad no anya apagilyan ti ayan ko. Ngam siguradot kada kayo amay saak nga OFW. Kinapudno naman ang nasurok asa nga pulo atawan kon dito ayan ko apagilyan kat jak pulos nagawawid. Kay kayat kon ako mikuman ti bagik ditoy, tauray kaskasano, makaliplipatak nga uray apag-apaman laeng. Naamuak da ito YouTube channel yo, idi kang itingitan ti pandemya. Tawan ti sabali ang maaramid mi idi, no saan nga ag-internet, gapo iti lockdown. Jakmat inalman tinagawid idin, nga uray adagundaway, tawan tumatlaang ti aramidek di ta Pilipinas. Nalabi tamas-mas daaw kayo kadagitoy nga ibagbagak. Ngamtap no malawlawagan kayo, ipalubos yung arod arugyak ti agsalaysay, idi kakalkalay sami, itinagbalin nga asawak. Ilingad talaangan manang, itinagan a Belen. Belen, apa adi ka pala maturog? Adalo man terabi eh. Pampanunutot namin dagiti dadakkel ko. Ha? Pudno ngay manugot ay ti panagkalay sata iti huwes. Ngam mariknak amadilat ta tinamnamda. Belen, Saan amapunas iti alintataok ti langada, idi nagkalay sata iti huwes, gudo. Belen, agbabawi ka kadya nakikalay sa kanyak. Ha? Apay anadamag mo dayta? Kadagiti namin kastang isaw-sawang mo. Kasla agbabawi ka nakikalay sa kanyak. Saan? Saan nga agbabawi ta ay ayatan ka? Ibagbagaklakan ka ti marikriknak.
Di kagdanag Belen. Umamo ta kadag iti dadakkel mo. Mamahal mo. Mamati ka maawatan na tamatlaan. No ipas ngay mo tunday taadda iti saklot mo. Si Kamat, upat abulan pa'y laang to'y si Kugko. Mabiit lang ang orayan daytan Belen. Katapaman na makapagpasngay ka. Dagiti dadakkel mo ti kangrunaan asarong karanta. Akaduwata ti anak ta. Belen, adakon. Ayan mo. Oh. Belen! Napanangatan ni Belen. Ape adi sumungbat na eh. Belen! Adak dito'y likod, gudo. Handa gaya mi jay. Kanya ka tatar aramidin ta asawa ko dito likod. Mapaanak man lang ni tayan na. Sigurado magustuhan natin sangpot ko pa sa lubong. Pagay... Belen, apay nga aglablaba ka ngay. Apay ko manog labaak kat sigodon nga aramidak daytoy. Ay saan? Ang mga noon natin mapasamakan ka. Nang runak at kabula namon. Isardeng mo dayta, tasya akong timang ituloy. Agi na naaklabiit. Isardeng mo taglaba. Naisagana kong tibalo na kasumarkiti construction. Kapag isumatan niya aglawag. Jack pa ririingan ni Belen. Baybayak pa maturog. Inak pa agdigos. Tapag isuntong agar musar kami. Apama na makadigosaka. Sana rumbang agbanog ta sa... Belen! Apa yan, Belen? Anyat mapaspasamak. Gudo, aga nakaklakit din. Ipat ako iti ospital. Pangaasim. Anya? Ay, alang arad. Mapantan iti ospital itamot laan. Agyaman nakta nakaringkan, Belen. Gudo. Lalaki ti anak ta. At iti abay mo ang nakaturog, oh. Naggwapo. Gudo. Kaingingas mo ti anak ta. Si Kamat. Saan ta pa may bagaday ta? Maladaga pa ilang ta anak ta. Saan man? Madlaw-launay akaingingas mo. Kaingingas ta adwa, Belen. Anak ta day ta. Iso adwa ta akaingingas na. Lalaki tinagbalin nga anak mi ka ni Belen, manang Emmy. Katuray no kaya naklaidi, madlaw at talagan asyak ti kaingingas na. Kas iti napagtulagan mi nga agasawa, apaman ang nakaruwar iti ospital dagiti aginak, ken nakapapigsada, simmarungkar kami adagos iti ayan dagiti dadakkel ti asawak. Naragsak namot ang nakakita iti apo ko damanang, ngamarik na lata ti kinaawan ti amor da kanyak. Nupay kasta, jaklatan ingkas kaso dayta, ta kontentuak iti panagayat kanyak ni Belen, saket dimteng pay ti anak mi. Saan mo't ket di nagbaliw ti kinagagat kong agtrabaho iti panaglabas ti panawen manang. Ngem, adda nagbaliw kanyak, nga isu ti kanayon apang sidiran kanyak idi ni Belen. Pasensya kang Belen, ha? Naimasan ni matan kadagiti katrabaho ak tinaginom. Among matan, Sabado ita. Awan trabaho indon bigati so nag-happy kami. Agas ti bandaw giti makalawas apa nag-construction. Bakit? Bakit? Di ka din agungit. Pasensya na ko man.
Masapol lang makidang gayak kadagiti katrabaho da kami kat nga ti inaldaw nga agkakadwa. Maawatak day tagudo. Ngamti ka na yun apa naginom mo. Day tatijak maawatan. Si kagit di sa anak mo ta ka na yun nga ginom. Anya asaan? Manipod na sumok mo ti aginom. Dandan ni minalam ka sumangpat anak kainom. Sanoal daw ti Sabado. Kanayon ka amarabyan nga agawid anabartek. Hindi ka ka dinagawat. Kung nakumutan ka. Agas lati bambanog da ito. Aywan, ni Buboy nga Nakaturugan Alangan mo't nga orayan nakasumangpot iti kastoy nga oras. Nailakit din na ito yung asawa ka. Alatag banyusak matenta maturog dan. Kaya't mo asawin, Gudo? Saan tayo arumor ita nga uray Domingo? Pasensyakan, Belen. Nasakit namin ti ulok, bakit? Daytan ti bagbagakan ka. Apay ngamin alabsam ti aginom. Anya nga ita? Saan mo ta nalabos ti panaginom ko, Belen? Apag isulang. Jakman na mo na apa na hangover. Ay nagudo. Di mon irasonan day ta abanag. Agdadata abidot mo day ta. Kanya ka matan, Belen. Dinak ka din pagsawan ni Tikasta. Agasam nga day ta. Sika pa yun tadaganas na nga gungat. Sa anak nga akong unget. Ibagbagak lang nga dinak kumanreng-rengen ta kaya't ko taagina na. Talaga kami na nasakit ti ulok. Nanang, apay nga santa mo ta nakadwan ni tatang nagsimbata? Ha? Pasensya mo ni tatang mo anak. Nasakit ka nung amin ti ulo na. Apay nga'y, kanayon latan nga da sakit ni tatang tunggal Domingo. Ha? Anak? Malagip ko. Di Domingo nga kukuyog tayo nga agsimba. Kalpasan na, agpasyar tayo. Ngam ita, datalangan ta agkuy-kuyog. Anak, di kagdanag. Into na saya aton tirik na ni tatang mo. Agkukuyog tayo matla ang ama kimisa. Kan agpasyar tunggal Domingo. Talaga, nanang? Wan, anak. Ala, oh my God. Mapanta gumatang iti kanam iti paborito mapanganan. Kalpasan na, agawid tan, anak. Uli tagdag daw iti pasensya kan ka, Belen. Jakmanan nakasurot kada kayong agina. Talaga kami na nagsakit ti ulo piso kinay kaya't kulangan tinagina na. Sana siya ti pagpalawagam. Anya ti kaya't mo asawan, Belen? Jay anak mo ti rumbang akasaritam. Isu ti kanayon nga agsaludsod. Isu ti dumdumlaw. Walo pa'y latitawan di anak mo, ngam na sirib. Kasla na taanganan no agpampanunot. Iso asaan na siya tirumbang apagpalawagam, Gudo? Kasi itinakunakon, jay anak mo tirumbang akasaritam. Taiso ti kanayon nga agdamag, no kas jay asaan da ka akadwa no rumwar kami iti Domingo. Listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Nasirib ti anak mi kan ni Belen, manang Emmy. Katkas itinako na ti asawak, kasla na taengan no agpanunot.
Nanakam itilaksid tinaganuspay nga edad na. Malagip ko pa'y nga rudmanang, at dadagitay panawon ang mapuutak, nga iso timang banyos kanyak no sumangpetak anabartek, adjakon makakunail. Malaksid iti dayta, nasaet pa'y nga agadal. Jakman ang mumanang, no apay nga ad-addaan nagpailuyusak iti impluensya ti barkadak, ngem ti pananglalailo kanyak dagiti aginak, tati aramid ko apan nakibarkada, nagtultuloy, kat ti dakas na, kagurak pa yan ti asawak, no daytay awisan nak amakimisa kan agpasyar kami asang kapamilya, no iti Domingo. Anyangay gudo, bumangon ka ditan at agdigos kan, mapantayo makimisa ta Domingo ita. Mapan kayo kadilatan nga gina. Anya, ngam gudo, dinak tumanan sardangan di anak mo. Kung pormentuman la ditan ti madamdamag na kanyak. Katsong batam at anyaman na damagan na kan ka. Saan ka matako ng tapno di mo masungbatan ta anyaman na damagan na? Ha? Pati dayta, pag-aburidun na pailaan, nakasimsimple banag. Si mabali at talagang ti ugalim gudo. Gudo. Idi, sikapay ti kanayon ang mga awis kanyak, ang masapul a Domingo ang makimisa tayo a pamilya. Tapno pagyamanan tayo dagiti parabor ang maaawat tayo. Ngam ita, kaguranak pa yan no ipalagit Di ko nakman busitan, Belen. Amumot na da sa bala pag nakita Domingo. Napatpatagpay ti panagkasangay ti gayem mo. Ngamda kami nga aginam. No. Kan maysa, saan tayo mat nga agmalmalam nga agkakadwa Makimisa tayo laeng. Kalpasan na, ipasyar ta ti anak ta, kas idi maladaga pay laeng. Kalpasan na, nawayakan amapan iti kasangay ti barkadam. Mabalin ka di Belen. Di kan sumalao. Kayo latan makimisa numapan kayo. Saan na ko napilitan tauraan niya pa'y tar-aramidam? Saan na kasumurot kada kayo? Mapantay jayan da lola, nanang? Wan anak, jak pa'y kaya ti agawid. Ta saan tantumat laang amadanon ijibalay ni tatang mo. Ha? Apay, nanang? Napanan na? Saan lang nga roon na simurot kadataan na kimisa kung nagpasyar? Adda ka no napatag-apag na anak ko. Napatpatagpay nga may di pa nagkukuyog tayo, nanang? Ala, bayamon anak ko. Ngam di ka agdanag. Tama mati. Ha? Diyos ko! Apay, nanang? Anak, di ka agdanag. Tadaak dito'y. Nanang, apay ngay narakot na kitinairot. Basta anak ko, sana rumbo nga maisita ka kanya. Masapo na. Ay, apay kaya nakadumog kayo amin ang nitilamisan. Apay, nabartag kayo. Anya kayo matan. Maray! Ay, sus, nagkapoy kayo matan nga ginom. Nagbasit pa lang, tinainom tayo nga nadalab kayo matan. Nay kayo matan. Kapoy kayo mat gaya mga ginom. Agawin kayo No, basta nadalab kayo mat amin Panawan kayo langan dito agawid account. At dapat sarang ko di construction no bigat. Kapoy kayo talaga. Awan kayo gayam kanyak no. Inom ti pagsasaritaan. Kapoy kayo. Akay naman.
Ne. Apa nga nagsipngat ti balay may. Imposible mo ta nakaturo ganda kiti aginak. Alas 10 lang karabi. Sa bagay, at dasarag ta na kwenton bigal. Abay nga nakaidap amin na silaw may. Imposible, di na kurayan na makasangpot ni Billy. Ang diretso man lang. Nago daw! Ay na! Ay, naimbag tadakan barok! Nay. Itay payapat padaanan ka sumangpa! Nananais ka. Na kayo magaya. Apay barok! Apay ngay nga itaka lang! Nay. Abay ayan na. Abay ako na yung pinagpadaanan da. Dagiti aginam! Nairaman da iti aksidente! Anya? Imay dito'y dagiti katuga ang amitay, tasapsapulan da ka. Nalaos ti pungtot da, idi saan